Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sidang hadirin yang masih lagi bersama dengan channel seadanya. Baiklah, sidang pada pagi ini kan, di dalam kita membicarakan berbagai cerita keesaan, keagungan, kesaktian, kehebatan, kenangan dan berbagai cerita seperti mana kisah akan dunia Melayu sidang video sebelum ini. Lantas di celah-celah kehidupan dan dunia yang sedang kita harungi pada setiap detik, ketika dan masa, pastilah saya ini sendiri akan dipusarakan, akan disemadikan di tanah Melayu ini. Alhamdulillah, sebelum kita mulakan sidang Batu Nisan, ni esaan, adakah kematian itu kembali kepada keesaan yang kita ramai terlepas pandang acap kali kita ke pusara. Kita terlupa akan batu-batu yang menjadi tanda peringatan itu telah dinamakan, mengingati kita akan keesaan di dalam wilayah Melayu tadi. Ini isu bahasa jiwa bangsa. Sebelum kita memulakan sidang pada pagi ini, marilah sama-sama kita memfidyahkan ingatan, kasih sayang, kenangan dan bacaan Al-Fatihah dan Ayatul Al-Ikhlas kepada kedua ibu bapa kita, leluhur kita, dan sekalian mukmin mukminat dan warga keluarga Melayu yang besar. Al-Fatihah. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, di dalam kasih dan gelanggang kasihnya kita dizahirkan ke muka bumi. Lewat pintu rahimnya kita hadir di dalam gelanggang kasih sayang, ditatang bagai minyak yang penuh, dijaga, disusui, dipeluk, dicium, sehinggalah kita bangkit menjadi seorang dewasa. Di celah-celah kehidupan yang kita mengejar dunia saban hari, mengenang warisan sebuah bangsa yang agung, tetaplah yang hidup itu pasti mati. Sebenarnya bukan mati, barang pinjaman tamat tempoh akan dikembalikan. Jadi saya ni pun macam orang lain kan, di hujung usia senja, ayah telah kembali ke rahmatullah, datuk dan nenek telah kembali, dan acap kali saya ke pusara. Tiba-tiba di celah-celah saya hadir dan duduk di dalam jejak warisan tadi. Berapa ratus, malah ribuan pusara yang telah saya jejak di tanah air Bonda Pertiwi. Tiba-tiba saya terlihat Batu Nisan. Aduh, terlupa aku. Di dalam ini, dalam ni esaan, Batu Nisan orang Melayu, nama Nisan tadi ada Esa di tengah-tengah. Keesaannya, ketunggalannya tadi. Tetapi di kala ini saya seperti yang lain-lain suatu masa dahulu. Saya ke pusara, menjejak pusara panglima ke raja ke daing ke ratu ke panglima ke pendekar kita, leluhur lama. Kita terlepas pandang akan yang Esa atau Tauhid tadi, yang terpacak di kepala dan kaki, yang dimasukkan ruhullah, dan akhirnya kaki ini tidak lagi mampu melangkah. Apakah rahsianya dua batu nisan di wilayah Melayu? Dan kenapa dinamakan nisan? Atau adakah nama yang asal adalah Esa tadi? Dan kenapa ada dua batu? Isu ni agak pelik, agak berat. InsyaAllah akan dizahirkan juga dalam bentuk tulisan. Kadang-kadang kata-kata ini amat terhad. Lantas kita kembali ke kawasan pusara di dalam gambar ini. Ada dua batu, satu lebih tinggi daripada yang di sebelah kanan dia. Uniknya tapak pusara lama. Ini tapak pusara ni dekat kawasan Kelantan. Wujud dua batu, dua tanda, dan dikelilingi dengan pusara leluhur Melayu di wilayah Kelantan itu. Jadi kenapa ada dua tanda?
kenapa ada batu yang kekal ribuan tahun di muka bumi, dan kita yang berjasad yang angkuh, sombong dan takabur ini luluh dimakan di bumi. Pakaian ini busuk membusuk, dimakan di berbagai unggas yang ada di bawah tanah. Ini hakikat lumrah manusiawi. Jadi di dua batu ini zahir kembali perkataan Isa terselit tersulam di dalam tanda terakhir kita sebagai manusia di muka bumi. Lantas di segenap pelosok muka bumi akan ada berbagai bentuk kuburan dan pusara berbagai manusia dan bangsa. Tetapi yang uniknya kepada orang-orang Melayu, batu itu namanya batu nisan. Ni esaan, ni esaan, ini esaannya, ini esanya. Maka kembalilah ribuan jutaan dan berbilion manusia ke gelanggang Yang Maha Esa, kembali kepada hujung pangkal. Jadi yang mana indahnya, dan kenapa kebanyakan manusia lupa, sedih dan pilu ketika hadir ke pusara. Saya dahulu pun bodoh piang. Saya amat bodoh, amat buta, amat pekak dan tuli. Mata saya tidak mampu melihat. Tetapi kini di wilayahnya Melayu, saya hadir kembali ke pusara lama. Di pusara lama ini ada yang mencari berbagai cerita akan warisan dan cebisan batu bata peninggalan leluhur kita. Tetapi terpandang akan batu-batu tanda umpama buah belimbing. Maka kembali ingatan kepada Yang Esa. Di wilayah mukmin ataupun insan yang mengenal, ni esan, ni esa. Kan? Batu nisan, batu tanda mencerminkan keesaan dan ihsan dan kasih sayang. Daripada kamu, daripada dia kita datang, dan kepada dia kita dikembalikan di dalam gelanggangnya kasih sayang tadi. Orang Melayu matinya tidak dibakar, dikembalikan, disempurnakan, dimandikan, dicurahkan airnya, lantas dipusarakan di tempat yang tenang, aman, damai, bersama kembali dengan alam. Dan maka diletakkanlah pohon-pohon di pusara tersebut. Tetapi di kala ini dunia kita berantakan. Tempat bersemadinya warisan leluhur kita telah dipindahkan. Banyak tapak-tapak perkuburan lama kita telah dibangunkan. Tidak ada penghormatan, malah ladang-ladang sawit bercambah. Mereka mengejar dunia, melupakan tapak bersemadinya pejuang-pejuang dan warisan leluhur kita. Yang mana saya telah kupas, dan kemudiannya video dan artikel tersebut telah dilupuskan. Berapa banyak pusara-pusara tua yang ladang-ladang komersial telah ambil alih. Kubur-kubur yang keramat tanah kita tidak dapat dipindahkan, masih kekal. Tetapi yang lain dipindahkan, dibangunkan kondominium, dibangunkan ladang. Malah yang lebih sedih, ada tapak semadi tua, dibangunkan geban ayam dan juga ladang komersial. Ini berlaku di tanah air Bonda Pertiwi. Tanda Esa, kenapa kamu tidak patah-patahkan? Dan duka cita pada pagi ini, amat duka cita. Nantilah dalam sidang kedua batu nisan ni saya akan kepilkan kembali kebanyakan pusara pejuang dan leluhur kita yang batu nisan berselirakan. Batu tanda keesaan dan tauhid dipatah-patahkan, dirobek-robekkan, dicampak ibarat sampah. Sedih, amat sedih. Tanda terakhir akan barisan dan kisahnya bangsa bertauhid, bangsa ahli kitab. Orang Melayu dipatah-patahkan oleh bangsa sendiri yang diamanahkan menjaga tapak adat istiadat, dan majlis yang gagal mengerti hakikat sebuah kehidupan. Di atas tamak haloba dan tidak faham akan nilai sebuah kehidupan, manusia kini memegang tapak pusara bangsa kita.
mereka seolah-olah tidak ingat akan kematian. Mereka tidak peduli akan kematian. Amat sedih, wahai sidang penonton. Di dalam saya membuka tirai bahasa olah jiwa dan bangsa, saya sendiri suatu hari nanti dan bakal yang sangat hampir juga akan disemadikan di tanah air saya. Tapi ada jaminan tak andai kita gagal bangkit, gagal kembali ke jalan Esa dan Ehsan. Dan Ehsan tadi, Nesan, Esa, Ehsan, kasih sayang tadi. Nak memahami perkataan batu Nesan atau tanda Nesan, ni Esaan, ni Ehsan, kasih sayang, pun kita gagal memahami. Berulang alik kita ke pusara setiap hari Syawal, hari raya. Kita lupa tauhid, kita lupa keesaan, kita lupa cerita ketuhanan yang asal, warisan untuk nenek kita, leluhur kita. Maka bagi yang faham-fahamlah mereka, bagi seekor kucing yang bertuankan mereka yang mukmin yang tersorok di celah-celah kegelapan akhir zaman, mereka hadir ke pusara tuannya. Inilah sebuah cerita yang amat mudah, amat ringkas, tidak pelik. Saya sendiri mengakui di usia senja membawa ke 50 ketika 40 tahun lebih. Acap kali saya melihat pusara yang bakal saya ini, hamba Allah ini, disemadikan. Di mana tauhidnya? Di mana keesaannya? Apakah rahsia batu tanda yang dititipkan menjadi adat istiadat dan budaya orang-orang Melayu? Kalau kita lari sebentar daripada topik, apa maksud Nisan? Kan? Ni bertarikh 1789. Dan ada beberapa kitab lain, tulisan-tulisan lain yang merujuk kepada ahli kitab, merujuk pada kitab-kitab yang langka, akan kenapa namanya Nisan, keesaannya tadi. Lantas bagi mengakhiri sidang yang agak pendek ini, ketika kita hidup, kita tidak terlepas daripada bertemu atau lewat akan pusara di tepian jalan. Ada yang masih kekal dengan batu nisan, ada yang meninggalkan nama, ada yang meninggalkan nama sebagai panglima, ada yang meninggalkan nama sebagai ahli politik, ada yang meninggalkan nama sebagai raja, manusia, pemerintah dan penguasa satu masa dahulu. Tapi akhirnya tetaplah batu keesaan menjadi tanda yang kita lupa. Jadi pada hari ini, wahai sidang pendengar, hamba yang kerdil, bodoh piang dan juga buta terlalu lama di usia senja, terlihat kembali pada suatu hari nanti tanda Nisan, ni esaan, ni esaan, kasih sayang tadi dan tauhid tadi bakal dipasakkan, ditikam, diletakkan tanda akai kepala ini masih hidup dan pernah hidup di muka bumi. Dan tanda tauhid tadi ditancapkan, diletakkan di tapak kaki hamba, maka hamba ini terbaring kaku. Dan tanah ini akan meliputi jasad ini sehingga menjadi debu. Yang tinggal, yang bakal meneruskan kehidupan adalah anak-anak warisan kita. Dunia dan bentuk pendidikan ketuhanan, tauhid dan ahli kitab warisan bangsa yang agung ini, mereka lah yang akan meneruskan sisa kehidupan di tanah air Bunda Pertiwi. Dunia leluhur kita yang aman, tenang dan damai telah dirobek-robekkan. Budaya dan adat istiadat kita telah dihancurkan dengan perjanjian demi perjanjian yang tidak adil dan tak masuk akal. Maka pada hari ini adalah satu lagi hari sebelum kita dipusarakan, disemadikan, dan dua tanda tauhid Rahman dan Rahim ini diletakkan di atas tempat yang kita bakal disemadikan. Apakah kita bisa bangkit, bisa mengubah, bisa berjuang demi sebuah warisan
ketuhanan bangsa Melayu. Agak berat. Kepimpinan kita gagal membuka dan menyatakan rahsia ahli kitab orang Melayu dan rahsia ketuhanannya orang Melayu. Dan inilah yang bakal dan telah terjadi andai kita tetap tidak bangkit berjuang. Dan pada hari itu, harimau-harimau Melaya hanya melihat daripada alam sebelah akan nasib yang akan menimpa tanah air kita. Jadi bagi mengakhiri sidang ini sekali lagi, ingatlah akan satu ketika, wahai sidang hadirin, yang kita dizahirkan lewatnya jasadnya seorang ibu, bonda. Maka bagi mengakhiri sidang ini, dan di antara tarikh kita dilahirkan dan tarikh kita dikembalikan kepada ibu bumi ini, zahir sebagai putra kepada seorang wanita yang berjalan, dikembalikan sebagai anak peribumi. Ni kata kunci peribumi, Melayu, ketuanan Melayu dah jadi lain kan. Maka bagi mengakhiri sidang ini, marilah sama-sama kita melemparkan, melebarkan, melayangkan secebis ingatan kasih sayang dan bacaan kasih sayang kepada ibu-ibu kita, ninda-ninda kita dan sekalian warga putri dan wanita dan bonda tanah air Bonda Pertiwi. Al-Fatihah. Alhamdulillah, kita bakal bertemu kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.